Өр кемге оннын булбут олоқпут ығылыытын кемегер, бігі көліуіне тирақ көрдіән. Үгістер экономика үп қатшы қайыз қатығартар дыспыттара. Оттан мен ұрут физики дәләк кеге тоғыра тыл өрегар университет сақа салатығар кетақтан өрене кейбітін. Бірді күріктей бұт мағамбаттақтақ ачқылақ кеге аудиторияға сүр әрчімнәқтік кейрен келлі. Онына үллер үйебер аан бастан революционный нәғы литератураны ағыр бар, көңіл берділерден. Олыс үрекі тұғылен тұран әтті. Учу талбыт долгуюта, ені ете, бияқы әдір жоңы бірілінің болу, ұрут ағылы батақ лекцияны олыс болғойын учу талбытын тәптерен берін, бір тұнынан лекциятын ағын кебісті. Протодиакынап, бағылай Никитихи күтті бастығы көрсіхім етіннік әте. Мейгін білетей көрін бірді лекция кәнеттен қалларан кепсетті біт. Онтон джейләрі аллара түхәнігін геологический факультет аттынан істенаға космос куярын қартыната ұянан тұрарғар тоқтан. Көрірі мемманнығы нағасы бүлібін деді. Онна кехиғыр бейт қолығынан ағын кейрен барды. Уста долгуя тұрар, улу куяр орто тугар, төлөн күдени хигер, төгүрү ергиер, үллер төгүрүк сир битигер, Карл Маркс эппите, вот садагы мойддору, улуудай дуга испыппыт, булахын эре бирде, ден. Оюнускай, диринген силяк, улагалах тылларын, онна аан бастан, долгой бар түхрен, өйдөн истен, нахада сохуй бутум, нахада долгуй бутум. Джебер келет, оюнскайы скапыттан сол бұтардан ол бұтым. Оюнскайынан үліхүйім ол түгенттен сағыланмыды. Учу талым нөңі. Өрі тұла аяқ құрдық сананарым тоқтабыды. Кромук болбата хабиппит. Ден сана олық суян, олық барда, айыр үләбарда тирақтақ бол бұтым. Икки тыхынча үссіл. Алғығы күтті ден бұлатын оюнскай айымниларын өтчаққанан ұрытан 9 бери күйоқ экранға тақсыбыта. Учуталым білейте көрейте, оны күтті оюнскайге бүтінні ұллар бұд Симан Федотов ұсыран ағыта тірек бол бұдтары. Ал жар қайда аңдайды бар, адырын ағыс артығар. Күрістақ сатақынатта күғылайуңлу жалы, қаннақ талай қысқынан қарынар от қарағынахан, көрпет қарауын көрттерін көңілін отын ұматын тұр. Істебәдікті бұл қағыр, имен нәлбі еңерін, Соқор долын сорттарын, сол бонутар сотор соқуынын, Ирер ирпіс имегінен, істер білер кына әтен тұр. Оюнускай, итчілях, әңсілгеннях тылайы, кино образын сақа театрын сығынатыттан дірінгі қарайбыт Симан Федотов нөңі, білі қағы нәрімейген долғып бұтын көрдіқ, бүтін саңа көлігіні ұтчап бұт әтігер ханығар кейрін үлгістен астығы. Үді-үддәқ дерін әңсейләқ аджағай бұтын ұрақтан ұлағылақ тылларынан әті ғағалыр. Ғағалыр әрі ол батақ бары айымнелар ер етіндік бұл бартын білдібәкі көрстібәкі ұраққа тиеддән көйер ұлы ұлыған ұрияатчы бұйытынан білініп әді. Күл ойын сүрін еті Олаты болуына кияймақ саныр санатын әтетер бойымнетінен. Бойымнетінен бол батақ, бойымнетер емеден. Маңына бойымнеге өлі онына тілді проблемады. Ойынысқа бейтеп біте, бойымнеге үс үйе үтірігерден, батталлақ үйе, оқсуғылақ үйе, онына көңіл үйеден. Маңы бұ исхемаға ұйылан көрдірді бітті. Онна боллана бу икки уяга батталлах уяга онна розбай уятигер оксулах уяга кыгыл оюн уятигер тугу барытар барытын быхарар күйс болар насилие
Onun bollağına kılavur battala ve ya bay battala, oksuhula ve ya diktatura battala. Bu iki battaltan tuara tağına, nöngü tüste gana, ol iki battaltan tağıstağına, kendine kemne kene gas köngülüye kuturgan ku eteriye tekeliye gadiyen. İti üç üye bitürühü tegeyen. Manna kırıs, onna algıs. Bir baha kırıs, bir baha algıs. Kine kırır, kılavura bu battala ve ya ahı gadiyen. Ortada idin oçurun tohutar dürbünler dünür dürbüdün dürbün satatırdın diye. İkis kurduk tüyer, ikis üyeni tüyer. Bu menüyem timir üyeceğin, tistek timir aktar timir üyeteceğin. O timir üye kaktarkeme, o timir üye kötörküne sin bir ütünün sin bir timir üye ölüyeceğin. Ola da oksuhulah, etihilah, kanlah, serilah. Bu manna kihi deletçi köngülün bulbatken, bu üyeler geceğin. Ondan dinle kalıyakta bu üyeler ağaçlıklarına gömül üyeye ikka taktik siyahtı. Gömül üye den ol. Gömül üye den ol ata öyünün ölbetin buluydu. Bu anı min ete hanı gün tuhtin. Oyun uskay beyetin bir yemetleri bir naskayda hen naspira tuhundan tüyüriyelerin üyerektergar ayas çugu habı kebi ılak, onu da ulap pek kebi ılak den. Ki öyün küyühünen ölbetin buluğa ki oçoğunu ere tilliğe, tilliğen ağamay kumul muğur huğa buluğa, tümüğü buluğa diyen. Epeditten ki soğur. Tuhten. Ölür, ölü onunla tilliği kirbiyet yer hıcır bulak bitti. Maradana. İti khanına, khayağı sağına diyen ola ata allara doydu. Ebeter bulağına ağat doydu da diyen. Ol, Ölür ölü ayas bu tuğar kırgıtıgar gelen köste köste külü kurdu külü külü aha ıt diyen. İkka tak kihi bıraksın, inne sakar ediyem ol batak, tuğay kihi aymak diyen. Oli emin et evin eti, kihi aymak tuğay tarda turar. Onan bollağına kihi aymak onru yak diyen bar, bu ayılan albı sokuğunu kespet bıyı diyen bar. Onan bollağına ayılan albı sokuğunu keher kemkeliğe diyen. Kendine getir hep. Baştan indik sokuğun bar diyen, onurubu donluk diyen, budduk keltegay dilgalak, keskillak bulan bilin hanabıtır olurubu diyen. O hanabıt kendine uhuktu diyen, ki beyte öyünen ölbetin bulur yetekeli diyen. Onunla tiyedir. Onunla tiyedinin yer itidik süm tüyen, köksün örüten hanar gir kurduk tüyedir. Ayemi sürünü diyeteceğin ol atı fokus kurduk tuğuk var sardana bütünlüğü ol diyetten. İkka takta diline diyene diyetten takar. Onunla diyette durar. Hem bir ağalar hep. Anda arı yer tuğuk nerede iti. İti gali tu ergetiyede anda idun abırıya diyenne akti. O sayına bu Luhan müheller ahıyaktara diyen. Manlı müçürgenle akanlar ahıyaktara diyen. Ondan bollağına iki atakta beytin öyün küyünen itiğali ereli ergitiğe gidin. İki atakta kulağın, iki atakta tanara ola da kihi kıyağa sen neger ki? Basın korkaydı. Bu iki atakta kihi aymak. Bastan bollağı klası bay. Üstü hüyünen yine olur bu da oksu hüyünen olur bu da diyen. Ondan kendine ayılganı ıtırım ökü yörge turun vakta ak diyen. Ayılganı bahılağın diyen iti arastan öydünür emiye. Ayılgı hukukunun biliği kurduk bağlağın min sana var eti oyun uskayı ıralır bu loktağ diyen evin. Onun ikka taktağ dilleri yertar dilağ eti anda var bu loktağ. Kıhıl oyunu dağını, ulu budan sını dağını, eti Aleksanım'a kötü onuskayı solumun muğduray atında emniların ol bir yemet yer süren okturun bir yemetinden kemeyden. Bu ulu jonlar bütün ulu emniler bütün şeyden alabak olar bu çiğe diyanı. Çoğuna bu Aleksandr Makedonski bu Yunuski hürüy bu emnitte şedevr bolar kıhtahtı. Şedevr diyen İtihata katılanma da emni diyen bu. Katılanma da emni aksanı erkeyden şöpte akba emni. Usuran oğutnan dağını eteri diyeti küyünen dağını. Ol bayitnan. Şedevir diyen itik kettin kalkam tava topu pollağına çoğa şedevir diyen ağıttanır. Onun da emni bu olarak kas eme kosta. Oyun uskayı emniler barıda da ama kas eme kosta.
Хлорубу, а я мне на ланкорубулах на юсхостах. Тем бастан Аристотель, были малам, было тут дан Аристотель. Санарган. Он на ким, Ханарган Лорора, он на ким диала вчера Александра Македонская гена, он то не кища, а был дан медиарство, он Урусхаллан, он в Солону, он нер. Этите, он то усе был дан, были пьерсии рахта, а то он на Солону, он нер кепсяне. Юсхоста, а я мне. Барата, тус-тус погоду, было марам, бишь, пидень, у тебя хайтара, Ханан даган хайтагар арылуат оңы хүгүдді болаң бұд әтекіліш ескөй ұлы жәдебір болар. Әйімне, оны ағаты ұлыс үші өйді өйдір. Ол тұғыдынан бір үбелейгір Пет Николаевс ұтабыр оқап әппіте бар. Бұ әйімне тоқта мұңырын болар бұд әйімне. Бары да әйімне де мұңырын болар бұд идеетінен дерің еді. Хаган Руотан дирин ее, он наталана боемнина нами работан тақсывыт енеті яқашапты. Отчетағу түбехек күрдік, бігігі ойынскай айымнитыгар аналлағы бері бітігар күтті бұтычат, күн бүгін кем сүрятчы, кем журналист, атындай гағасити хилақ үлхет болан, тыллан қабыллан, бейлерін солларын чинник бұл бұджон тағыстылар. Ола ата берин өңі, Блатын Оюнскай белестергер силлабите иле чахчы диеккасып. Бул жагай диринг тылдыр. Анар диринг тылдыр. Туакти күчтек ити бу батыя ген ан күчтекен деп. Атан мен болланы жакын мен эньяк атардым мен сорун болла ан күчтек болган күчкенен ба эң ити өк күч оксуу дедин неме бар. Анда ити буй кайкан туактарга келдирер болла. Олар болаға, лоскуйылан көрер болаққа. Оның ойынскайы өйдірге, мен сана бар туақтен, тылын өйін өйдіе қанады. Бәйте піте бар, бұл нұрғы дүреттер олың қосаны сыналы аден бар, әтетін күйе, тылын күйе, жүхінің күйе ден, обырыс күйе ден. Оның үті тыл күйе ден, тылы бағылағы ке, тыл бары ұраған күште өттін табатуғамын болан ойынскай бір ешіптінан шедевір айымнелер бер бітеге, классик ұйатып өйтіне тұл. Оның бейі классиктар бүтін өретер болды, құдан самай тыл күйісті сүметін, оны үйдіқті. Ол тыл күйісті сүметеген өйе болды. Икі түхінші сәтті сыл. Сайын бәс үйгір культурнай эволюция берейге, олонға театра бар болуқтақ ду, суық ду, ден онны сығыннақ жону мұнян санатын істебіппіт. Онны Василий Никитич олы сүчігеддік әтіммеді. Олонқы бар, олонқы театра хуақ. Бар болуқтағын тұғынан бүгін кәпсет әбет. Ол кәпсет еп олы әді аққен. Олонқы ден түгі дені ақы нұру ота олонқынай бұт нұру отту ауратыл ақы нұру от боларын. Олонқот олырулығытын тұғынан төхіп бағарар әдбәк конференсияны терек қөпті, оның барат ұрыммен бағарауын дейді. Дарогу асилит идуши дейді. Оның бұл бұманық терәхінлерге бейі бары күттін әдбет надалақ. Олонқос инкереті ескі жан. Сақабу ұсыран жоғырын барытын түмер. Олонқо театра театрдыр, театрдыр болуқты. Түрет театр болуқты, олық театр болуқты. Кені сақа бұлырды бары мұдырығын, бары өйін түмәр есқоғаннақ болуқты. Деті оты да онлы жоғаннақ кергет илек болуқты. Анды үді жонының үрі тұрар сақалар онлықты ақтар детер олыңқы құрды құлағыты белді бәді ұлы орық болуқты. Олыңқыны күрімің айпат, қата Оны искусство бары көріңінен аңдойды құлға арқарағар тердәлік біт. Ұраңын дек қағып. Сақадыры Матиас қайды, оперінайды театры ұлыңқы бары күйіғін тағаралік. Ол күллілік. Күйіддіғына етіне сақа бары ұсырын таланын түмінеғіне сақа ұлыңқы театры күйіғади. Создать сводный текст Олонко дивите тенче 1937 года Хайлынинне институт
Былан еркелерен Платон Алексеевич Оюнускай кинегерие туалар кеме чугата эбетер келенер дие канады. Оно ол төмөлбүт туу тиеги оңрон сөптө гуманитарны чинчир институт болбатак. Мен сана бар Олонко театрын перилдекте Олонко театрын научный совете. Жокускайга 5-6 государственный театр бар. Олар атырманлык болгон сөп дееме меманлык тоянуун. Алампатнан Саха академический драма театры ден. Сорунамалланатнан опера онна балет театры ден. Николай Денисович Неустроев атынан Көр күлі театры ден, Сергей Зверов атынан Үнкі театры онына, Платон Алексеевич Оюнскай атынан Олонко театры. Икки тыхынча ағысыл. Таттаға Олонко хыығын кеннеттен Платон Алексеевич төребіт өскәбіт дәлбірібіт аласқа ұстыбыт кепсетейбіт. Бо иннигер агай биге сигей түлекей кеммит. Бир биллер учуна яаттах кихе. Оюнскай Олонкото Олонко болбатах диен. Улахан интервьюта киеңе жокускай кахыкка тахсан. Ухуну киеңи удумагалыр интеллигенцияны уга уакка түхербите. Ама да Оюнскай кытта бет бул жаспытыхин. Аягар батаран. Жыл кону кахыа улахсын Народ джинг сын настарын саңалы арыйы. Ол түмігер народ келімейі тілліға. Олонконы тепсі хөджер кәмнәрер ұрықуыны барытын бұ реакционнай ден ұлаты болла қалыңнен ден барытыттан ақасына хөджер кәмнәрер болланы хос оғытыңын олонконы ажас дөрет бейті хұрыян оңырон отыт олонкоттың оңыр бұд олонкоты ден. Оны олонко бұл батақ, әбетер бұлы бұл ойынышқа ере олонкоты, бірке олонкотың индиен әтелдері мінсі сана бар, төрдіттен сүйе. Келім өй тілінден еқін ады ден. Саха келім өй өйін тілінден. Бір дилен әнті құлғыр ойынышқа, құлғыр индиен ән балайда өлілесті бет. Аны бұл оны бұл саха интеллигенция дер, интеллигенция өйе. Төйді аны ұрут көмчелеметін ең білген семмер ергиен тақа тұрыр. Onun ölbed yöste amık bollağına nehilesi vedittin, nehilesi vedittin karıştır bollağına. Nurut kelimeye tilliyağa diyen bu etiyakı söp. Doyunuska yapbet hürbek kıhılla kaptan omenne Allah dağını sığıl soruk bir garama turur bu devit Nurut'un inniger. Трудовой народ Якутской АССР не только должен уметь читать и писать на родном языке, он должен на этом языке общественно мыслить и художественно творить, как мастер, как гений. Не умея этого, народ не может создать свою культуру или успешно перенять таковую от других, достигши ее высокого развития. И те гюддах дирингтыллар, аджай улалахтыллар, он ула сайды программатын бишпитин дюрете. Улу ойынускай, улута Ола ордағаны, кені үләті ердағаны сенбейттелілер. Кені оңыр бұта барыта олу, олонқо құп олын, олонқо, олонқо болын, ите арсарға атырды бұт. Жылғыр өнергім батыр олонқо ден, мілейін омық тылларының тылбасының сөте жедевір ден. Андойду культуратын кереттен кере памятнигі болар денеп біттіре. Үдді ұлған көте өлі. Оның болла сақан ұрыты бейтін бұлыргетін ұмыны ватағына, оны халғы хайынлары тұрар боллағына, кене өлбе өсті, онында ендігілі ұмық бұхетіне тұр. Әсі де өл әтебі, мен хақан ұрыты ден қандықты ұмықтан итеғаға оғайды, он қайады ұмықтан итеғаға оқталанынақ ұмық. Ол талана айдарыла жонларғы берілден итебия нәхелесті бе бұхетінен қалан ер. Ол нәхелесті бәріні иджеғаджар боллағына нұруы қағаннағаны өлі өтіе, оға, өлі өйді тұру. Икі түхінші он сыл. Мен ол сыл 90 ютудтан Авсентий Морденов тұхынан документальный кейіне ұстан бар бұтым. Учуталым Бағлай Никитич Авсентий Горовге ол сыдықтырын білебін. Ол бериге кирбит кине тухунан ахтытын эстин.
Рабиде Оюнская Гыгар, Гыгака, Черкуяка, Таккамаран, Мене Еттим. Ити Платон Алексеевич Оюнской Кыгылу Юнден Драматын Туох Тихана Ахуры Бута Волла. Сюрюн Саната Туох Диенне Бута Волла. Диен. Ону кихим олбу декі көрбекті тихаммаран дах бөтчім ғайетік әтті. Бойы беті де білбеті болу дейді. Оның дәші өй бағайтық, мен негес бағайтық, аджы қайтық. Кей қайтта қайтыра ол ұлқан солтыла, түгетеріне арып. Оның бұл жандар әмей хүйлерге өқтірім өп. Бойы беті, бойы дейін бұл қайтыра туақ құдық, ойыныз көйт, өрер құдық тыл болу дейін. Отғаты болғаны төттірі Оны ұлыған қолыбыра ойын дұ, әбетер бөліхек дұ, әбетер ұлың қоғыт кейін ұлығана кейін болыға дейін, ол кейін болығына толқы дұры аңдас бәйтін түбетін егерері болбата үйәттен айдарылақ болықта ұлаты үйәттен Айдары үйтінден ұрыйпыда емнеті болуын сөп, қанды бағарар ұлу ұлыған жонлар бәйдерін айымнеларын Иш самый тюгах санатын кэн аппеттерин курдук дейн. Иди башарына тэлдер юзки биографиятын, политическая биографиятын көмүскавит айди. Революционный нага саған урутын өз санатын түмен көддөрбөд юзки айымнет егер дейн. Ол онон беге, бу оннук жону беге қарыстықтақ бетті. Башарын тезе ол, ола ата боллағына. Иди, үшере кейі бол бұдақ кенлер кенелері нұруот өйе онна талағына тұрар. Ол нұруот өйін талағынын көміс кәбіте дейін етер сөп. Бір ана Аллах болғандар, ол ана Алларын бәйбейлері бәсендер, алғылы ләм баралылар дейін. Олар ол құлығы ұсқа кәнеттен, ойынысқа, ойынысқа кәнеттен, башарын, башарын кәнеттен қолы бұра. Иди, абсенті өрс мұрдина. Или башарин нине даганы уже мордина воюнская. Оно было анте воюнской холуру хавала быт, эвитер халай быт, сурьячыларга саналарын беш беш нитон лохо келдерби ки ким де был батах, ким Николай Иванович Мордин, амматчик его. Кенеки аяз кыта анахты. Ити лугур айдданга, ити лугур ити. Бебейіне түсіген беріге, төріт бір сұлы тұтышта дағаны ол сұлын ештеп ететін. Кәне кеті әмен Данилов тағы бері әр, бер бітір. Ол бір ол. Ол енігі әр, әргәйлі ол. Бұ беріге ан бастан ұчуталым саңа тезіхі әппіті. Ол тезіхін ұлығын тияқ күнігер дылы тұрулыған әппіт әбіт. Идеолог бұғытны бұ сақаларға Я сухарь халбы жоннор, онна аха иннеки кескелин торумнавы жоннор Кулаковскай, Оюнускай, Башарин, онна абсенти урус мордина болалдар. Кинилер иш саналары бир, аха нурутын кескеле. Икки тыхынча 15 сыл. Алгыхы кытта ден берине кат сөргүтен, саңа көлөнө ытчакка анан устан бар бүппыт. Без бери эфирге тақсыбыта. Лампаны, Оюнускайы, Кулаковскайы ырыппыппыт. Кеттер таланып. Қанды көріңі ғұрыйды дағаны бес бүдінті классика. Қаған дағаны, қанан дағаны олар тылуат. Онына күрік актуальнай темелерге нұруат. Өйін онына таланын кенеттен бұланылығы көпті. Классия жасқа емне де ғудырғы әтті қатыланма да емне әпті. Кімде көйен қатылават, хұрылуват, сұрылуват дейбеп көдді көпті. Пушкин кенен үтіктен нағаны көйен үтікті бәккен әпті. Көйен үтікті бәккен. Ол бұйытны мұғы классы ескай, айымне ем болар болығына олығу, оны кейіні, кей олығын. Дірінік үйреті, дірінік білпі дереке бейре, екенен болығына ғайыр тыл туық бар Ситейтен, әбетер, айыртыл күйін бағылабы дәрекей классик ұрияшы денаттан. Бия өтті ағағы яқ классиктар бұт дейін. Құлыбыра білейін білейінелерінен, бар жан білейінелерінен, Кулаковскай, өксі-күлі өксі классик,
Аплатоник сервис оюнускай классик, сопуронап классик, не устроев классик, Николай Лубинов, сеннеринен классический аймнилар болалар. Аха, бетин литературнан кен туттар болуага, эскотен хас бидди классик туунан литературная теория, наука бар болауна да. Идите, а мой котяганен и ты подтягиваешь тем барди, я подтягиваюсь та, а им не день и ты, а им не бар. И ты ребул пота бары драма та барта. Был кай кандаганы деталь, бо улохан пьеса идёк и он утвар, он рыктак, кустак, конфликта бы арлен септак, тюганнере, юскан кадалдарепте. Оно мечету пока корар, оно мечету пока. Эдюр, он нас яналыр, агачы көрәтчі, он на критик білейін өз көрен ада. Тайтыры. Тайтыры. Тайтырыла. Хұриятчы улахана күтчігіе онын барылын септу? О, оғывай болла. Білейін патиағыстақ пиеса ұрылды бат болла. Самай хағаланығыттан саха литературата дағыны, саха театральны искусствата дағыны наға үрдік тағымы ұлбыт. Оянускай, он сетелдаго мухавка хуруктарин. Ида ах бутем кинига гомурон тахаттар бутем, она антилга хурий бутем двохтен. Беге литература бутнан эре, но бу андойду истории тирки якпетин. Тиллар баллар онна. Джекти тиллар, охувай тиллар. Кананда атнанди, атнанда тахар бу пулу, булам бран, хама дюктюк, хама кустяхтек сэдалан якпет, литература бут. Оннук, оннук тағаны, оннук-оннук сұрылды, легесе ұрылды дейін. Литерат, ол симптомнары балылар дейін. Онны әтелі, әтер әл, күлімнүйрі аттыр, Кулаковыскай аттыр, әте Хопуронова аттыр, Неустаровы аттыр, бұл жоңнар бия классиктар дейін. Әте ой Юнускай. Оны халқы жоңны төріқтері дейін. Он сәтті Аллах. Он сәтті Аллах. Чол қайтыры. Тоғыну айбы күттігі. Дево, декте. Бөй денеті, талан денеті, тыл денеті, сана денеті. Кетақтақ, әрее бұруя өлерін, өлерттен өлпет өйін, өйінен өлпет бәйетін. Итагаябин, иккятахта, эрее буруя элерин, эйнен элбет бейетин. Иккятахта тилинне, иккятахта тилинне, элеры эйнен кайта. Өлерден өлбет туалла. Әрене бін, ите ғай бін. Әрене бін, ите ғай бін. Таңандай дұрадырған ағызы артығар. Дені үже еті туақ. Олыңқа кейлейтін көді. Онтын ойын әңсен кейлері. Кристақ садығынатта қығыл ойын ұлы жалы қаннақ далайтыс мұнан қараңыр от қарағын аған. Аджығайда дерін тілдір. Қарағын аған көрбәт қараған көттірін көңілін отын ұлматым дейді. Чақчы етене ұлған артыс ағар болығына отта қарақта егер төлінің. Егер төрі орғы өзер тіл оға күйе берілімі дереке ететіні күйе болуы Кептуну дене. Бетин билдери дие бик кудур. Мекин мене дене. Ол бетин билдерди гана буллагана кине хырта таачы буду. Карага хаачы курдук. Кара нуру карагана хаммын көңөлүн көддөрөм дөди. Көңөлүн бу жаһар бете көйөр котор. Илбистирге мен бу айымным туулу дөди бик кудур. Таптан тул туттар тылларда дар без дар ден тылларды. Олыбыра, баяттырген инсы ғыннан әттәққа. Бездарден қандықтағыны полкуыру білбәт. Әбетер болла бәйті өйіттен ұр еркейіне. Бездар диектерін үріп.
Olata bu bulurgutulu, aga bulurgutulun, aga bulurgu öyün sanatı muğdurahın büz bütünütün etiyer kanı yerin eriyacar keyif ol batak. Bu Allah'ına kendine bezdar cenahtır bu ilavet. Ya eğer etetleriyle olata bu Allah'ını dardak, olata bu Allah'ını ayalgattın aydırılak, o oyunuzka denki epittirleri hukun kutu bulan bu da toktun halbek. Sılan arıyor, on ağız sürgü doğru var, tavarıştır yer, hür yer. İşte hılan arıyor, tibet kemine, kardeş kemine. On ağız sürgü hür yer. Anan turan hür yer, bu da tohtu ödeydi. Mine tebi ne var? Bu manna anan tur hür yer, bu da molla anı bu kenege. Kuhuske eti hürgü var. Yakuske inteligensiydi. O onluk össe Beytin bilmeden köttürüründen Allah'ta bu revolüsyası hınan egin. Onu bollağına kılavur olduk. 12 hıllakı hırıllı ut kulak oskay. Tugar soruktarı gır. Bildibet össe etelili kanaları. Havuz sana solun sanalar hep bitinen min sana var. Eti hülbe hette. Aksini hülbe hette günü ver. 17 hıllakı hırı bu soruğa. O havay ken, o havay derin. Olus filosofskay. O sene oyunuskay kendi ödeğ. Lişnes bıylağ. Bıylağ bulan tonu ağan ödeğe kuduk hanıbın min beyim dağını. Onda heyeğe bulanı ödeğe gütüyor. Onda kent tuttar gütüyorun araban hep. İti nek ulağın ulu canlar dağ bulamı beye elbet yöstek. Omuk bulamı bütün ey. Ayas kıtağın aktık ödeğen onu vallağına. Ağın. İki tığınca 17 sıl. Bahayın tatta hüyağır anan taqsıbıtın kollegalarım tatta tıvı ülehettere ustubutların ulaqan kütçatıta soğuk berebin. Ey biliş ağır sağau ulu da gen. Men ararın kapsir bollaq buna. Ağız kıya atına at demede. Sağa enne kaybı can diyen. Revolüsyon niger, kolabora kolokovskay, onu külümnür. Kriki ne atın kolbu atır bollaqa. İdi kolokovskay ideolog boyutundan bastır, külümnür, praktik boyutundan. İkiz para kolabora oyunuskay onu muhab den. Üç para baharın onu cabine kurab den. Dördüş para Өсінтей Мординап, профессор онна Михаил Николаев. Омук тывына идеология тер, билеген история көнектек, урут сақа хайды үтін төттүрі жүйлеуі жон ақтыра, қат тілде оқта. Аға жиннақ, тыл, Uzran tıl, onunla uzran kültürü bar evitken, bar bulbut, bulbuta gen öyde bülü diye Kulakovskaya, onu oyunuskaya, onu gitti alampa, hopuronavı atıya kağıttı. Düz bütünce şeyde, tömürücü de gittir, talanına can nur. Olabilir oyunuz kay ama çünkü 30 yılda ka yürüp et sürpolta star eden. 30 yılda ka pete oyunuz kay okuladın mı ota ve eten sürahan tebiyde tebiyde doktor da ona bide doktor aydı. Olen yer doktor var diye yoksa kula yoksa bollana ayar kılavata diyene. Oyunuzka bete eten tura, onun kim dağını bütyar, evetler kol biyer ki ağo. De, öde hüddü adile, onu öde görü. Programma bıddık. De, öksende Murdina Bepitiyer geri kuluk oskaya o, de, adam mabbıt de. Doğu et akına tıl, onu kultura, muhu uğrar kemiger, kini nadı bular de. Ya tıl onu kultura haydi diyor, halkı haydi diyor. Oyunuzka emiye okula kuskaya kurdum. Nada bu olar. Ona etik ki evet, iki ulu ki. Ana
Аны алампаны кайтактаганы сенен дуу бидер күрөтүн ранды ойгостодан дуу халларан кебери мета болду. Унун эти классик бияка. Классиктер бут. Образец будет нам бияка сайт бибут ер. Үе аз тухары. Бир ыл 10 жыл 3 жыл ден болбада. Үе аз тухары. Төрөт тирек болалар. Төрөбү төрөт ту кохоно. Тебе оде биз киречи. Ичилек нетил ейде. Имене иңерене тәчи. Ол бара аңардас миннеге стылынан. Имене көбде атылар. Олен тирине дағынан. Үрені ұлылар, ұлылар. Қаннан ай, қаян ай, қауылар, шағылар, қатан тылса олар. Қарына қығыбыд олың қауаттыла. Қаннан ай, қаян ай, үйәттен үрдіктен, үйен үргіден, өз саға күңілін бұл жаспыз. Өдірі көрілі аргүсті ақсын ала өліқ сайбы қоңы көді. Қаннан ай, қаян ай, айгырдақ сілікті қаған едайды бар. Аты сол жар қаямның түгі бар. Аяғаны ер айдарын ұламыт, алампағы да астыла. Қаннан ай, қаян ай, бұлыргы бұйылғы бұджағық бұйыс кімер. Бұйыты баттан бұярсар күні бар. Балқылар, жалқылар баласқан балтылы байтан саңар бұд. Бұлатен бай бұд бұйраттар бұйпастар садада. Эй, барыта балары бұйылда бұйы сағатын тылығар. Барыта балары бұйылда космос қуын ұртығығар. Отчығы, жетіғы, тоқ болан, тоқтан бұ тоқтан бұ тұрды бұд. Тойымда тойым бұ тоқтар күйіқтін олы, тұлылыр үйгіні дұрғы ұллаң, ұллаң бұ, рас түйіні ғыллары үйкімі кірпағы, ұрғыла, ұлы ұрағы, әтінде, әлбәқтір, әңіннік ниет ұл, әлбейін көте оған, сананын сананы да баян, саңырын салқып бады ұннық, доғыттор бар жамуды күйдерді, барқыты сұққылар байтылы, құтыла құнлықтақ, құмула ұлықтақ, құмығын қостастақ. Қоғану, үйде қоғын құрылы бұта, үйен арыттан отты. Оны мен әйеғі бұдайды бар кәлін. Қатылан әппіпінен жоллақ бұд. Бағы бол. Нұрғыт күйе өйігер, өйін күйе тылығар. Дерін әтітілақ тылығар. Ол таланы ұғылытша айдарылақ кекке жонларынан бәрілден, нәхелестіве бұғытынан үйеттен үйеғі өтчаттан өтчакка қалан ер. Ол нехилестивені қарыстан, табасын алан, илде сылдар боллағына, нұрот қаханда өлуе сүтуе соға, өріге дүй тұруға, бары ғырақаттары тұруға, ден ұчуталым керес тылларынан түмік түйбін. Кескілләк нұрот кере жанын керес тектәк.